Ndikulandire nomvera konse kumene muli mpulogalamu ineyi ya padera pano pa radio alinafe ndipo mpulogalamu imakhala ndine langa dzina ndi Matthews Banda ndipo nditero kuti ndikulandireni mwadzuka bwanji kapena kuti mwaswera bwanji madera onse amene mukutimva. Iyi ndi pulogalamu ya padera imene tikhale ndi anzathu a NICE komanso anzathu aja a NRB National Registration Bureau. Timve pano nkhani zokhudzana ndi ntchito zimene bungwe limene la NICE likugwira komanso kuti kodi anthu amenewa taona kuti ali limodzi afuna kuti atiuze chani pa umodzi wawo ngati NRB komanso bungwe la NICE. Ndiye ndikulandireni mu studio muno nonse. Ndiye poyamba mwina anthu akudziweni ndiyambire mbali iyi. Zikomo kwambiri. Ine ndine Hajira Ali amene ndimagwira ntchito ngati District Programs Officer ku bungwe lija la National Initiative for Civic Education NICE Public Trust mu Lilongwe Urban. Chabwino pamene pabwamba. Ine ndine Plan Kuntindi amene ndikugwira ntchito ngati wapa mpando wa mabungwe atimati ma community based organization mu TA Tsabango Urban momo. Chabwino ukusomayi wanga. Ine ndi Janet Mapera Kulea ndikugwira ntchito ngati Civic Education Officer ku NRB National Registration Bureau kapena titi ntchito yophunzitsa anthu zakalembera. Chabwino ayi takulandirani nonse mu program imeneyi yapaderaderayi imene tikufuna kuti titaona komanso kudziwa zina ndi zina maka ku bungwe limene lila NICE ngakhalenso Registration Bureau komanso pompa ndi amene akuyimira mabungwe kumudziko. Ndiye poyamba ndiyambire kumene kumayi Ali mwatitengera nkhani yotani mama wa uno nthawi ino chifukwa situdziwa kuti kodi nkhani yake njotani. Zikomo kwambiri. Poyamba ndinene kuti ngati bungwe la NICE ndi bungwe limene limakhala likuunikira mtundu wa Malawi magawo osiyanasiyana makamaka aja a ufulu wa democracy ndi ulamuliro wabwino. Ndi gawo lathu kwambiri ndiloti timafuna kuti anthu azilandira uthenga woyenerera chifukwa chakuti nthawi zambiri uthenga umabwera mosiyanasiyana ndipo anthu amaulandira mosiyanasiyana koma ife ntchito yathu ndiyo kuti anthu azilandira uthenga woyenerera. Choncho pakatipa takhala tikuona anzathu a National Registration Bureau akupitiriza ntchito yawo yolemba anthu kuti alowe mu kaundula wa zaunzika. Ndipo ntchito imeneyi inafalikira mpaka na mawodi ina iliyonse kalembera amene amachitika. Ndi kalembera amene pamene amachitika pamatha kumveka mwina zinthu zina kapena sochitika zinthu zina. Choncho ngati bungwe la NICE limathandizira kwambiri kumemeza anthu kuti apite maunyinji amene sanalowe mkaundulamu komanso kukonza mauthenga ena amene anthu mwina amalankhula mosayenera kuti adziwe uthenga weniweni kuti uthenga weniweni ndi chani komanso kuti adziwe cholinga chenicheni chimene kalembera amene uyu amachitikira chifukwa kalembera kuti akupitilira ndi wa nthawi zonse ndokhazikika ndithu kuti amene sanalowe mkaundula umenewu ayenera kuti alowemo. Koma chifukwa cha magawo ena amene anenera moja kuti anthu mwina amazimvesa mu njira ina ndi ifenso timakhala ngati kuthandizira kuti tizipereka mauthenga oyenerera. Chabwino mwafotokoza pa nkhani ikulu kunena kuti inuyo mukufuna kuti anthu azikhala ndi mwayi olandira uthenga oyenerera pogwiritsa ntchito upangiri umene bungwe lanu lili nawo. Ndiye apa ndi nkhani yokhudzana ndi kalembera kuti anthu akhale ndi chiphaso chaunzika sichoncho. Ndiye inu mmagwapo kuti mwaphunzitse anthu kuti ayi nzofunikira kukhala ndi chinthu ngati chimenechi. Bwanji ndibwere ku NRB tipite ku NRB kunena kuti kodi akamba mayi wakunena kuti pamene amagwira ntchito yophunzitsa anthu zikuoneka kuti anthu ena sakuzimvetsa bwino ena akuzitenga kuti nkhani ndi mtundu wina. Nchifukwa chani munaona kuti mugwire ntchito limodzi ndi bungwe la NICE? Chabwino ifeyo ngati ya NRB timafunika kuti Amalawi onse apange nawo nkhani yakalemberayo. Osatengera kuti akukhala kuti kapena Amalawiwo
ali ndi zikhulupiriro zanji kapena ndi achipani chanji, chifukwa bungwe la NLB limathandiza Malawi onse. Ndiye kuti tifikira Malawi onse tikuyenera ndithu tigwire ntchito imene yophunzitsa anthu kuti anthu azidziwa kuti kalembera ndi chani, kodi ineyo kalembera ndithandiza motani. Ndiye bungwe la NICE ndi bungwe lokuti lokhazikika lophunzitsa anthu nkhani zosiyanasiyana. Ndiye ife timayesesa kuti atithandizire ndithu kuti azipereka uthengawo kudzera ma structures awo osiyanasiyana kuti anthu azipanga nawo ndithu nkhani yakalembera, asakayikire kuti kapena bungwe la NLB lili ndi zolinga zina. Ife nkhani yathu ndi kuthandiza anthu akhale ndi chiphaso chaunzika, akhale ndi chiphaso chobadwa, komanso pakachitika imfa azipangitsa chiphaso cha imfa. Osati nkhani ya zisankho yayi, koma nkhani yakuti anthu akhale ndi chiphaso. Nkhani ya NLB ndi ya chiphaso. Chiphasocho chili gateway yotitsegulira makomo osiyanasiyana. Mbuyo umo zinali zovuta kuti munthu muzindikire kuti uyu ndi ndani, anabadwa tsiku liti. Komano panopa ndi mmene tinapangira chiphaso chaunzika, chifukwa choti timapangira to verify my information amene munthu akamalembetsa nkukhala ndi chiphaso, pamakhala kuti pali umboni wokwanira kuti ameneyo ndi ndani. Ndiye chiphasocho amatha kupita nacho kukalembetsa sim card, kukasegula bank account, kukapangira zinthu zina, kuphatikiza kukavotera. Chabwino. Ndithu. Ndimafuna bwena pamenepo amayale akuti kuphatikiza kukavotera. Eti ndiye tikukamba tikambe nkhani imene yakuvotayi. Inu amene mukuwaphunzitsa anthu nkhani zosiyanasiyana anthu alandire uthenga ofunikira, tikamakamba nkhani yachisankho, chiphaso chimene chidzakhala chofunikira bwanji? Zikomo kwambiri. Chiphaso chimenechi ndimene afotokozera anzanga kuti ndi chofunikira magawo osiyanasiyana, kuphatikizirapo ku gawo la zisankho. Ndiye tikunena kuti kuphatikizirapo chifukwa chakuti nthawi ya zisankho munthu kuti alowenso mkaundula wa zisankho, ndiye kuti amafunanso kuti munthu uja anziwe kuti kodi uyu ndi ndani. Ndiye taonapo mbuyomu pakuyitanisidwa maumboni osiyanasiyana, chonsecho cholinga choti amudziwe munthu kuti uyu ndi ndani amene akulowa mkaundula wa mavoti. Kuti zaka zakenso ndi zoyenerera, chifukwa so ku zisankho kuliso gawo la zaka amanena kuti munthu akhale kuti wakwanisa zaka 18. Ndiyeno kumene kuja kumene mapeze kuti anthu mwina amatulusa maumboni osiyanasiyana, makalata ochokera kwa mfumu, komanso mwina passport, ka driving license. Koma kubwera kwa chiphaso ichichi kwapeputsa ntchito yonseyo kuti munthu asakhalenso akupita kukafuna maumboni ena. Ndiye muumboni umene uli ovomerezeka panopa odziwika bwino osavutanso munthu kutulusa ndiye chiphaso chimene chaunzika. Choncho anthu azathu ameki nawonso akunena kuti iwo kunena kuti munthu adzanziwe mosavutikira bwino, adzayenera kuti atulutse chiphaso chaunzika ndiye kuti adzalowa mukaundula wa mavoti. Ndiye zakhala ngati zapeputsanso ntchito kwa anzathu amekiwo. Ndiye n'chifukwa chake ifenso ngati NICE tikulimbikitsa anthu kunena kuti amene alibe ayenera kuti akhale nacho, kuti so ikadzafika nthawi imeneyo phindu lina limene amapeza nalo kukhala ndi chiphaso chaunzikacho adzapeze nawonso mwayi olowa nawo mkaundula wa mavoti. Ndiye chiphaso chaunzika ndi chizindikiriso chozindikirisa iwe munthu kuti kodi iwe ndi ndani, kodi iwe ndiwe Malawi. Ndiye kumavoti so kudzafunika kutulutsa ka umboni kamene koko. Akuntindi afotokozera apa kunena kuti kadi imeneyi kapena chiphaso chimenechi nchomuthandiza munthu kumudzikuja kuti amuzindikire kuti iyeyo ndi munthu amene analembetsa information ili pamenepo ndi yake. Uthenga umenewu ngati ku community enu amene muli mmodzi mwa ma CBOs ku Lilongwe Urban, anthu alandira motani kapena mwina akumayiganiza kuti mwina anthu afuna achite zina zake nkhani zobera mavoti kuti ayi anthu alembetsa ambiri kapena? Ayi monga amene mwaneneramo zoonadi uthenga woti ife ngati amabungwe ndi amene tikukhala ndi anthu pa ground community. Timakhala tikutenga uthenga uchokera community kupititsa ku mtunda, kutenga so uthenga ku mtunda kupititsa pasipa. Ife timayenera kuti titenge uthenga weniweni woyenerera. Ndi ngati NICE ndi National Registration Bureau
ndi amene amakhala ndi uthenga woti woyenerera woti tikamamva kumamidzi kuja anthu zina akuyankhula ife tidzalongosolera kuti ichi chili motere ichi chili motere nde zovekavekazo sikuti zikulephera iyayi zikumachitika ndithu munazatchula kumbali ina ake namachula kuti iyayi kakufuna kubera zisankho iyayi bwanja akuyambira zaka 16 kulemba pamene kuvota timayambira zaka 18 zinthu ngati zimene zimaveka ndithu koma ife timakhala tikamva zinthu ngati zimene zija timapita kwa akuluakulu athu amene ali maso athu ngati anaisi kuwafotokozera kuti pakuveka tu uthenga uwu kodi ife tikabwerera kumudzi anthu tikafotokozere sotani kuti pa ground ipo akhale ndi uthenga oyenerera weniweni ndipo timakapereka uthenga oyenerera kuti yayi kuti muonetsetse munthu kuti azindirikirike kuti uyu ndi Malawi kapena ndi otani boma lanena kuti anthu ayambe kulembetsa ali mzaka 16 mapita mtsogolo amakhala kuti munthu amene wamba kuzindikira komanso zimene akuchita akuzidziwa kupamene pa nkhani ya zisankho ikukamba zokhudzana ndi zaka 18 kupapita mtsogolomo ifeso timatha kuwaunikira tikamva information kuti iyayi izi tusikuti akupanga zobera olo kuti muyangane kusadiki kuno mwina inatsa ndi Malawi yoka kuti ikhale ndi identity card ngati imene iyi kuti tizidziwika fa kumbuyo kumamva ina mati akatenga lole ya ku Mozambique uzavota ku Malawi apa ngati alibe chimene chocho zitheka bwanji ndikuti anthu adziwa choona chenicheni chokhudzana ndi chiphaso chimene chichi ndithu NRB mwina tati masulani bwinobwino anthu amene akufuna kulembetsa kuti akhale ndi chiphaso chimenechi ndani komanso tikuona tu mulikalikiriki mona masukulumu anyamata ambirimbiri NRB zimenezi zikukhala bwanji nzochitika mpaka naliti chabwino tilongosole motere NRB imakhazikitsidwa ndi malamulo amene ife timatsatira ndi amene anadutsitsidwa 2010 amene timati Registration Act malamulo amene wawa cholinga chake ndichoti anatikhazikitsa ngati bungwe kuti tilembetse anthu mu chiphaso cha unzika ndiye kuyambira 2010 mpaka 2017 kunali kukonzekera kuti tipanga bwanji tikalemba anthu motani ndiye 2017 ndipaja munaona tikalemba anthu oposa 8 million kuti akhale ndi chiphaso cha unzika koma malamulo ake ndi okuti okhala ndi chiphaso amenera kukhala oyambira zaka 16 kupitirira apo ndiye kuti ukakhala ndi zaka 16 wafika msinkhu olembetsa chiphaso cha unzika ukakhala ndi zaka 15 sunakwanitse timakubweza ndithu umboni umene timaupeza bwanji umboni wokuti munthu wakwanitsa zaka 16 timautenga kwa kholo la munthu uja munthu akabwera kuzalembetsa amenera abwere ndi kholo lake azamuchitire umboni ndi chiphaso chawo cha unzika ndiye ife mukationa tikupita m'masukulu timakhala tukaunikira anthu kuti inuyo amene mwakwanitsa zaka 16 mukuyenera mulembetse mukhale ndi chiphaso cha unzika amene simunakwanitse osaonjezera zaka osachepetsa zaka zanu zizakhala choncho mpaka na kalekale ndiye musasinthe zaka pa chiphaso cha unzika musaname tikubwezani ndiye timakhala tikuwadziwitsa anthu kuti akamazakwanitsa msinkhu umenewo akhale ali rede kulembetsa chiphaso cha unzika komano tingotambasulapo ena kuti kodi munthu amakhala ndi zaka tikunena kuti alembetsa ali ndi zaka 16 chiphaso cha unzika koma kumavoti akuti alembetsa ali ndi zaka 18 zikusiyana chifukwa chani NRB malamulo athu ndokuti munthu akhale ndi chiphaso zaka 16 chifukwa ndi bungwe loyimira palokha losiyana kwambiri ndi MEC ndiye munthu uja akalembetsa ali ndi zaka 16 ndikukhala ndi chiphaso akapita nacho kukalembetsa ku MEC amamubweza kuti ino simunakwanitse zaka 18 mwandivesati chiphaso chija ukakhala nacho sichimakhala ndiye kuti automatic ndiye kuti ukavota iyayi umafunika ukalembetse mkaundula wa MEC ukakhala sunakwanitse 18 amakubweza nkhani lili kunjako ndiyonene kuti ngati chiphaso simwapatsa ati sakavota malamulo a kalembera amene achisankho amene atuluka zaka zomwe za Elections Act yatsopanoyi ikunena kuti ukamakalembeletsa kaundula wa MEC ukufunika ukaonetse chiphaso cha unzika osati chifukwa kuti mwapereka chiphaso cha unzika munthu ali zaka 16 automatically akavota nkhani simeneyo nkhani simeneyo ukalandira chiphaso cha unzika chija ndiye kuti iweyo ukupita kukalembetsa mavoti ndiye kuti ukapita ku MEC kuja akakuunikaso kuti uyuyu wafika 18 timuike nkaundula ndiye umalandirano ka registration kuti wafika kutiko ku MEC ndi mabungwe awiri osiyana ukakhala ndi ID sinde kuti upita ndi ID kukavota ufunika ukalembetseso mwapadera nkaundula wa mavoti chabwino tinene pano mosabisa nkhani imene ikukhala yovota kwambiri ndipo pena pano tunena pano mwina sana chitebe chisankho chokuti
alembetse. Inuyo ngati a NRB nthawi yanu italika bwanji kuti mufikire Malawi ena aliyense alembetse kuti ngati nthawi yoti anthu alembetse mavoti takwana aliyense adzakhale ndi chiphaso chimenechi ngati munthu woyenera kuti akalembetse nawo. Chabwino. Ifeyo ngati NRB takhazikitsa ndondomeko zingapo. Ndondomeko zathu sizotsatira zisankho zokha mungadanenera kale. Ifeyo ndo kuti timayisetsa kuti mukaundula mwathu mukhale anthu ochuluka. Ndiye 2021 tinalembetsa anthu timati outreach timapita m'midzi muja kukakhazikitsa center ndi kulembetsa anthu. Pano paso tinayambira 2023 tinakhazikitsa ma center osiyana kukalembetsa anthu mumafezi. Ndiye timati phase 1 tipita kudowa tipita kuchitipa tipita kumulanje ndiye kuti mmene muti makhazikitsa ma center mu wadi ina iliyonse kuti anthu alembetse. Tapanga ma phase 8 Malawi yonse ndiye kuti tamaliza pamenepo ndi Lilongwe City ndi Blantyre City. Ndiye kuti pamenepo tamaliza madera onse andziko muno. Koma sitina pompo yayi. Maofisi athu adakalibe otsegula munthu wina aliyense akhoza kupita pa office ya NRB pa boma kukalembetsa kapena ma post office amene takhazikitsa. Tikupanga so plan yaikulu yakalembera imene tikuti mop-up registration. Panopa anthu amene talemba mu outreach kuyambira chaka chatha tigawa ziphaso zochuluka kwambiri zoposa 1 million kwa Amalawi onse amene alembetsa. Ndiye amenenso anali nkaundula mbuyomo koma ziphaso zawo zinali zisanatuluke. Tigawa ziphaso zonsezi kenako tilembaso ena mu mop-up registration. Ndiye kuti tilemba dziko lonse la Malawi tikhati kulemba anthu. Ifeyo cholinga chathu ndicho kuti aliyense akhale nkaundula. Ndipo ifeyo ndiwopitirira even chisankho chikazachitika ife tizakhala kuti tikupitirira after chisankho tidakalemba be anthu. NRB ndiyo yesesa kuti aliyense akhale ndi chiphaso cha unzika. Nkhani ndiyo kuti Amalawiwo azipereke abwere pa center yakalembera azalembetse chiphaso cha unzika. Tikamayamba mop-up registration mwezi wa mawa tikhulupirira kuti Amalawi omwe atsalawo kuti alibe chiphaso kapena chiphaso chawo chinatayika abwere ndithu azapangitse. Pajaso tinachosa ma charges eti tinkalipirisa kuti munthu abwezese chiphaso chomwe chinasowa chinapanga expire koma pano tikunena kuti mukhoza kubwera mwaulere kuzapangitsa chiphaso chanu cha unzika. Chabwino. Akuti tu chiphaso choyende chikakonzera mumachedwa zedu kuti mumpatse munthu. Tsono munthu adzakhala ndi mwayi kuti apeze zofunikira zina kutsogoloko ngati monga kulembetsa zikhala bwanji kumene kubongerani. Chabwino. Pambuyo panali vuto lokuti ziphasodi zimachedwa chifukwa chokuti makina athu amaperewera kutengera ndi anthu amene analembetsa kuti tipange print ziphaso zimenezi. Ndiye mapezeka zokuti munthu akudikira mpaka na miyezi 4 or 5 ena mpaka na kumati ine nalembetsa chaka chatha chiphaso changa sichinatuluke. Ndiye boma linayesesa kulowererapo kuti tingakuthandizeni bwanji NRB kuti inu ziphaso zanu zizituluka mwachangu. Ndiye panachitika ndondomeko zingapo koyamba mamashini opangira print awonjezeredwa komanso tinathandizidwa kuti tipange print ziphasozi mwansanga kwambiri tipange clear imati backlog kapena chinantindi cha ziphaso zosatuluka zimene zinalipo. Ndiye panopa tili pafupi kumaliza backlog imene tapati kupanga clear kuti ziphaso zonse zimene zinayi zosatuluka tikuzipanga clear mu system tikuzitulutsa ziphaso zimenezi. Ndipo distribution exercise kapena kuti ndondomeko yogawa ziphaso imene itachitike mwezi wa mawa tikamapanga mop-up registration ikhala yaikulu kwambiri chifukwa ziphaso zimenezi zoposa 1 million zatuluka. Apopo mukhoza kuvomereza kuti zinthu zasinthadi ku NRB chifukwa ziphaso zimene zinali zosatuluka zija tazitulutsa komanso nsogolo muti ndi plan yokuti ziphaso system yathu tikonze bwinobwino ziphaso zituluka mwansanga. Munthu akalembetsa masabata asamapitirire ndithu follow azikhala kuti amene walandira ziphaso. Ndithu mavuto ako NRB akukonzedwa ndipo panopa Amalawi akhala akukamba nkhani ina ya NRB. Chabwino. Akuntindi ngati mwatsata bwino anzathu a NRB akunena kuti kulemba mukaundula kuyambira zaka 16 koma tikakamba nkhani ya kalembera winayo wa voti ndi 18 sindikudziwa kuti kodi kumudzi ku ground anthu akumati chani pa nkhani imeneyi. Pa nkhani imeneyi zona fa tikaonetsetsa kwambiri anthu akuyang'ana kwambiri za zisankho
pamene za National Registration Bureau sinkhani yokamba uzokhala za zisankho zokha chiphaso chofunika kuti nzika ina iliyonse ya Malawi imene yakwanitsa zaka 16 kupita kutsogolo ikhale nacho. Koma poti anthu focus yawo ena amaona ngati kuti tikuyang'ana kwambiri kuzisankho nde mmene ananenerapo ife kumudzi kuchitikadi zokuti anthu ena amathandauzira molakwika kumamva ndithu makamaka anzathu amene amakhala active kwambiri kundale kuti iyayi anzathu wa mwina ayambakale kubera mavoti pamene nkhani tukambirana pano ndiyo limbikitsa kuti anthu akhale ndi chiphaso chauzika. Nde ife tikamva information ngati imene ija timayenera kuti titenge information ija tiafunikire malingana ndi imene taphunzitsidwidwa ndi auza anthu choona chenicheni kuti akuluakulu nkhani tusiyi pompano mumva kuti olonzipatala mmene afunaso national ID kuti munthu akalandire ujeni kuchipatala aonetse national ID. Ndeti panga focus ku chinthu choti mwina mwake ufuna kuti udzapezerepo phindu kapena upitiriza udindo tikumaona kuti ngati mwina akuluakulu anthu andale ndi ena otero akumala kuitsa kupanga focus zimenezi. Koma chachikulu wana kaina kuti tithandizane tigwirane manja Malawi ilesi akhale nazo zinthuzi komanso akakhala nazo monga amene mwamveramo akuti ndizaulere ifeso tiafotokozere mmamidzi muja faina amapezeka kuti mafumu ena ndithu amapezeka kuti adindire kalata afuna kuti apezeka ngachepe komanso wina mwina chidasowa awapita upolisi awapezeka kuti apolisi so akumulipiritsa pamene a National Registration Bureau anachita uneneratu akalemberawo kuti izizi ndizaulere ife tiumaunikira zimenezo komanso tikapeza kuti futo limeneyo lilipo tiumapita kwa adindo oyenerera community kucha pita kwa akuluakulu a polisi kapena mafumu kuwafotokozera kuti chimene chikuchitika ndeti mati ziphuphuno mulowa kumbali inaso imene mukatani lamulo likakugwireni ntchito. Ndithu amayi ali kuchokera ku bungwe la NICE mwina mutitambasulire bwinobwino pamene mukugwira ntchito ndi anzathu a community ndikudziwa kuti nkhani imene ndiyovuta kwambiri chifukwa kuti munthu afikenso zoti wamvetsa kuti chiphaso mukutengachi kapena mukalembetsayo sikuti ndi automatic kuti iniyo mwavota yayi nkhani ndiyoti mukhale ndi chiphaso chimenechi sindikudziwa pamene mwayamba kuphunzitsa zimenezi mwakhala mukumana nzotani. Zikoma kwambiri. Ife pamene tugwira ntchito yathu yophunzitsa anthu imene timapanga kale masiku onse kwambiri timagwira ntchito ndi atsogoleri amakukamu Fatima Zota amene amakhala ndi anthu tili ndi atsogoleri ngati mafumu town muno mabloko leader komanso anzathu ochokera kuzipembedzo zosiyanasiyana kuphatikizirapo anzathu amabungwe okhazikika m'maderawa ma CBO tifanda amene samakhala pafupi ndi anthu. Nde uthenga wathu tikakupereka kwa atsogoleri ngati amenewa ndi amene amakhala kupitiriza kumafalitsa uthenga uja. Nde tikamakumanaso ndi pamene pamabwerano zidandaulo zokuti komano mwina mamachitikaso zinthu ngati ziti izi monga anena anzangawa kuti mwina anthu makumana ndi vuto lokuti mwina mafumu amene sali adindo iwo ndi otsogoleraso pezeka kuti anthu aja kuti awadindire akulipisa ndalama. Tamva ndithu madera ambiri zachitika 1000 ma 2000 aulemera anthu ndeyo khala ndindo kumakhaso patsogolo poona ngati kuti mwina apindule nawo ifa cha exercise imeneyi. Nde choncho kudzera ku maphunziro athu onikira timakhala tikuunikira kuipa koma panga zimenezo komanso kukhala ndindo kuti iwo akutsogolera zinthu zoyipa. Nde nthawi zambiriso timakhaso ndi anzathu amene timagwira nawonso ntchito okhuza naso magawo ngati amenewo. Madera ena tayenda nawonso ndi anzathu anti-corruption bureau kuti akaunikireso kuti kodi ziphuphu ndi chani ndipo ziphuphuzo zikamachitika amene ali ndi udindo panga ripoti ndi ndani. Nde ifeyo gawo lathu kwambiri nkuunikira kuti mwina anthu akakhala kuti akupalamula azidziwa kuti koma chilungamo anauzidwa. Nde sitigwira tokha ntchitoyi timagwira mothandizana ndi anzathu mabungwe komanso anzathu amene ali kale pa ground. Ndipo peza nangasi munthu ndi munthu kumene kumapezeka be kuti ena mwina ifa cha umbuli kapena kusadziwa bwinobwino kuti kodi akulakwisa iwo amangona ngati munatika kuwathokozera kuti athandizira kuti awadindira kusangiza kuti mwenaso zikuchokeranso kwa ife anthu kuti ayizikomo ndithu chabwino. Koma ntchito yophunzitsa anthu si ntchito ya tsiku limodzi
madziwa kuti munthu kuti asinthike pamatenga nthawi ndi process change ndi process ndithu nchifukwa timapezeka kuti civic education timayenera kuti izikhala yopitilira komanso pano pati kunena nkhani ya masomphenya dziko lino atsopano amalayi 2063 amene akunenetsanso kwambiri kuti zinthu zambiri kuti zilongosoke kuti ziyende bwino zinthuzi anthu afunika kuti asinthe kapangidwe kawo ka zinthu ndi mmene amaganizira nkhani ya mindset change nde tikulimbanaso kwambiri pamenepo chifukwa nkhani ya ziphuphuyi inakhala ngatinso kuti yakhazikika pakati pathu kuyambira pansi pamene ziphuphu zikuchitika koma nthawi zambiri anthu sadziwa kuti zinthu zambiri zikuonongeka chifukwa cha ziphuphuzo komanso kumachokeranso kwa atsogoleri ndi pamene zinthu zikukhala ngati zikulakwika kwambiri ndeti ndi ntchito yayikulu kuti ifeyo amene tili atsogoleri amene tili adindo tikhale chitsanzo kwa ana athu achinyamata athu kuti m'bado umene ukubwerawo udzakhale wosinthika ndi kusinthikako kufunika kuti kuyambe ndi ifeyo ndi ndikantchito kakakulu ndithu kamene tikumayesetsa kuti mauthenga mwathu monse tisamalephere nkhani imeneyi kuti anthu tisinthe mmene timaganizira ndi mmene timachitira zinthu zathu. Chabwino. Chabwino ndikaonanso ndi nthawi apa tizipita kumapetopeto koma mwina ndibwere ku bungwe lija la NRB pomalizira penipeni. Mukuganiza kuti Malawi dziko ngati Malawi kuti lifikirepo kuti aliyense ali ndi mwayi okhala ndi chiphaso zimenezi zititengera nthawi yayitali bwanji? Chabwino pakali pano tinganene kuti ngati NRB anthu ambiri amene ali opitirira zaka 18 20 kupita kusogoloko ali mukaundula kale pano pa tikupitirira 10 million anthu amene ali mukaundula wa chiphaso cha unzika kusonyeza zokuti anthu amene sanalembetsebe ndi ochepa chabe komanso ambiri ndi amene akwanitsa kumene zaka 16 ndiye kuti ngati dziko tikuyandikira ndithu kufikira anthu onse amene ali mudziko muno kuti akhale ndi chiphaso cha unzika. Ana amene ali ochepera zaka 16 amene ali part of kalembera wa birth certificate birth registration ndiye kuti tikalembesa kubadwa kwawo akumalandira ma birth certificate. Pakali pano mzipatala monse ndithu tikulembetsa kubadwa kwa anawo akumalandira ma birth certificate kusindikiza kuti mwanayi wabadwa. Ana amene ali pakatikatipa amene alibe chiphaso cha unzika komanso alibe ma birth certificate amene wando kuti pali ndondomeko mtsogolomo child registration imetiza alembetse ndi kuwapasa ma birth certificate ndiye kuti amene wakamaza kwanitsa 16 pazakhala umbono okwanira akamaza pangisa chiphaso cha unzika azangoonesa birth certificate kuti no alembetse ndithu mukaundula chiphaso cha unzika. Ndiye ngati dziko tikhoza kunena motsindika kuti tatsala pang'ono kupanga cover universal coverage ndithu ya registration mudziko muno ndipo tikukwanitsa ma SDG ija ya 16.9 yoti tipange achieve universal coverage tilembe wina aliyese kuphatikizapo ana akamabadwa. Ndiye dziko li ndithu tikumbali ya registration tili pamalo pabwino ndithu maiko ambiri akutiyamikira akumabwera kuno kuzaphunzira kuti kodi mwazipanga bwanji tingaphunzireko bwanji tikhale mukaundula wa chiphaso. Pamene panali gapu kapena kuti pamene panali vuto panali potulusa chiphaso kuti munthu akhale nacho akalembetsa alandire no chiphaso ndipo magaps amenewa akukonzedwa muchandakamba kale kuti panopa backlog kapena ziphaso zimene zinayisanatuluke zatulutsidwa tikhala tikugawa. Ndiye kuti mavuto amene analipo kumbali yogawa chiphaso akukonzedwa. Ndiye kuti mukaona amenepo mavuto akalembera tawakonza ndithu tafika pokuti dzikoli likhoza kukhala proud ndi kuonesanso kwa maiko ena kuti kalembera wa dziko amayenda chonchi ndithu. Chabwino tikupita kumapeto mwina akunti ndimukhoza khanso ndi mawu otsiriza pa nkhani imeneyi chifukwa ino mwatitsimikiza kuti ndamene muli ku ground amene mukumaona zonse mmene zikukhalira uthenga wanu mawano kwa adindo komanso anthu amene mmagwira nawo ntchito pa nkhani yakufunikira kwa chiphaso chimenechi komanso kuti uthenga ukhale woona kunjako. Uthenga wathu ife ngati anthu amene tikukhala ndi anthu kumudziko tiye tisanyalanyaze tikamva uthenga sulemera uthenga muli mphamvu tikuona tokha tikamapita ma program osiyanasiyana nkhani yake amakamba kuti tione chaunzika pompano timakamba za mtukula pa khomo ena amadandaula sadatilepe ndi timati nangayitiri kuti ayitiribe pamakhala chituko cha matoilet pompano amapereka aboma za World Bank
hayi tikuti upatse ndationetsane chiphaso abapeze kuti alibe nkhani sitikukamba ya mavota ayi pali zinthu magawo osiyana-siyana chiphaso chimene chifunikire tatiyena Malawi tonse tipite timemane tiuzane mwana amene wakwanitsa zaka 16 tiye tisamusiye kandi wamasiye kandi otani kasi wanu ngwachibale tengeni ndithu kuti tikampangire umboni ife adindo amene tili madera osiyana-siyana kuti mwanayo akhale chani chiphasocho chabwino amayi ali kumeneko inu ngati aphunzitsi ndikutchwana aphunzitsi bungwe la NICE mawu anu ndi otani mutsiriza bwanji poyang'anira kuti tsopano tikukamba nkhani zosiyana-siyana anthu akuchisanduliza chiphaso chimenecho kuti chikupitatu kumasankho muwatsimikizira bwanji kuti nkhani yolembetsa si nkhani yokha ya mavoti ndi nkhani zosiyana-siyana anthu alandire uthenga ona ngati aphunzitsi kumeneko zikoma kwambiri ifeyo ngati bungwe la NICE timafuna tatsimikizire Amalawi kunena kuti adziwe kunena kuti boma likamapanga ndondomeko boma limapanga ndondomeko zokomera anthu ake palibe pamene boma limakhala pasi ndikupanga ndondomeko zophinja anthu ake boma nthawi zonse limakhala lofunira zabwino anthu ake choncho kubwera kwa ndondomeko imeneyi yoti munthu aliyense amene ali Malawi amene wafika zaka zoyenerera akhale ndi chiphaso ndi ndondomeko yokuti boma linaona kuti ndikoyenerera ananenapo anzanga aja kunena kuti mwina amene timasalira ndifeyo maiko anzathu ambiri anapanga kale komanso nkhani yomango mvera nkhamba kamwa ndi chizolowezi chathu Amalawi timakonda kuti basi timvere zonse zimene akulankhula anthu ndipo timakonda otengaso zina zimene tikuona kuti ndi zabodza timafuna tatsimikizire Amalawi kunena kuti tikamva zinthu ngati tili ndi chikayiko tidzifunsa kuli mabungwe ambiri amene alipo mulilongwe muno oti anthu tikhoza kukapeza chithandizo chofunsa NRB anena kale kuti ali boma lililonse kumaofesi onse kwa DC komanso mapost office kuli mabungwe ifeyo ngati NICE ife tiliso pa boma komanso tili ndi anthu athu amene amatiyimirira m'maderamu odina iliyonse kuli anthu takhoza kukapeza uphungu nkufunsa kuti zenizeni ndi ziti apapa anthunso mukumva kuti kuli ma community based organizations amene nthawi zambiri timakhala tikumalumikizana pafupi kugawirana uthenga amene waso akhoza kuthandizira kuti apereke uthenga woyenerera ndi nkhani yonena kuti chiphaso chimene chaunzikachi chifukwa chokuti anatikomera NRB kutifikitsira kumakuka kwathu kuti anthu ambiri alembetse polumikizanso ndi gawo la zisankho zikubwerali linabweresadi nkhani zambiri zoti anthu anayikiramo zina ndi zina koma choona chake ndikhulupirira pofika nale panopa pamene tomaliza program ino anthu achidziwa ndipo anthu kuti munamvetsa nde aperekadi mwayi umenewo kuti atithandizire kugawo limenelo komano kwakukulu ndi umene mwamva kuja kuti chiphaso chimene chili ndi ntchito zambiri imene timathandizikira anthu fe ndi chinthu chongotizindikirisa kuti kodi iweyo ndiwe ndani ndiwedi Malawi taona Malawi kunoko kuti kumabweranso anzathu ochoka maiko ena amene ku Malawi kuno amakukonda chifukwa choti ndi dziko la mtendere amapanga mabizinesi yawo kulankhula chichewa bwino kwambiri komano zinthu zina sangathe kupindula nawo ifa yonda anthu obwera ndikuti asiyanise boma lisiyanise kuti kodi awa ndi obwera aja kapena ndi Amalawi chimene chingasiyanise ndi chiphaso chija ndiye choncho kumayikirapo zinthu zina chifukwa zinthu zinaso zimene anthu ankanena nthawi imeneyo mbuyo omwe chikuyamba kumene nchokuti ndi nkhani ya satanic koma panopa anthu amene aona ubwino wake wa chiphaso chimenechi anthu anasiyana iwalanso kuganizira kuti kulembedwa nkaundula kugwirizana ndi nkhani ya satanic ndi nthawi zambiri anthu amakonda adi kulankhula zinthu zosiyana-siyana kumbali ya zisankho tafotokoza kale kuti ndi gawo solo kuti adzatha kuzindikira kuti ndi Malawi amene tikumulowetsa mukaundula wa masankho kusankha mtsogoleri wa dera kapena wa dziko ndi udindo wa Malawi ndi iwonso kuti adzadziwe kuti kodi uyu ndi Malawi komanso munthu uyu ndokwanira zaka ndoyenerera ndi pa zaka zake kuti akhoza kupanga chiganizo chosankha mtsogoleri chimene chili umboni odziwika bwino kwambiri osavuta ndi chiphaso chaunzika ndi timafuna talimbikisa Amalawi kunena kuti boma limatifunira zabwino zokha ndi mapulogalamu onse amene amachokera ku boma tiyena Amalawi tizitengapo mbali ndi kuthandizira kuona kuti dziko lathu lipita patsogolo chabwino
Omvera tisilekere pomwepa kwa lero program imene yapadera imene timaunikirana bungwe la NICE mogwirizana ndi bungwe licha NRB National Registration Bureau amatithandiza kutiunikira kutifotokozera zakufunikira kwa kalembera amene bungwe la NRB lakhala likuchititsa komanso kuti uthenga umene tiyenera kulandira ukhale uthenga wona kuchokera ku bungwe licha la NICE. Atifotokozera pano kunena kuti nkhani zambiri zikubwera zokhuzana ndi kalembera, koma nkhani yakulu ndiye kuti ife ngati Malawi tikhale ndi chiphaso chimene chitithandize kuti ntchito zathu zosiyanasiyana ziziyenda, kaya ndi kalembera wachisankhoyo kaya ndi kuti chiphaso chaunzika chikuyenera kukhalapo. Choncho ndithokoze bungwe la NICE komanso bungwe licha la NRB komanso kuchokera kumudzi kwenikweni uko anzathu a mabungwe akumidzi amene tine nawo mprogram imeneyi amene atithandiza kuti tambasulira zimene zinali ndi mayi ali ukumbali komanso Mr. Kuntindi ndi ukumayi wanga kuchokera ku bungwe licha la NRB. Ine dzina langa ndi Matthews Banda, ndikuthokozeni futi dali limodzi mwakomanonse.